Malawi Brief. Mwambo olandira anthu ochokera ku South Africa uli mkati pa Kamuzu Stadium. Mlendo olemekezeka pa mwambowu ndi a Justin Saidi amenenso ndi sekretary wamkulu mu ofesi ya president. A Jomo Osman amene ndi mfumu wa mzinda wa Blantyre ali nawo pa mwambowu, ndipo zotsatirazi ndi zimene mwambowu ukuyendera. Khalani pomwepo kuti mumve zonse. Pakadali pano, Chief Secretary in the Office of the President and Cabinet afika tonse amene tayimirira kumbali nayi titha kukhala pansi kuti mwambo wathu uyambe. Zikomo kwambiri antonse amene tachoka kumsewu maso ndithokoza olemekezeka onse amene muli pano, sindingathe kutchula aliyense payekha malingana ndi nthawi. Ndithokoze pa boma la Malawi pa chifundo chimene tachichita anthu amene tinali ku South Africa amene tinali pa mavuto amene kwa xenophobia. Anthu fe tinavutika ende anthu ena kuvutikabe, tipemphabe boma la Malawi kuti muthe kuwathandiza pa chimene chifo kuti madera ambiri Maritzburg, Joburg, Pretoria, Durban, anthu amene kuli anthu ochuluka kwambiri amene padakali pano akugona ma street, amene akuthamangitsidwa, amene akuthamangitsidwa ndi landlord. Tikupempha boma kuti anthu amenewa athandizeni ngati mmene mwachitira ife kwa ife tonse amene tachoka kunsewu pa zimene chinongoti zikomo kwambiri. Tathokoza amenewo anali owayimirira anzathu amene akuchokera kunjira ku South Africa okhuzidwa ndi mavuto a xenophobia. Mosachulusa mkakadiwa ndipemphako Mr. Wilson Molen amene ali Commissioner for Disaster Management Affairs kuti abwere kutsogolo kuno atipatse mawu. Mr. Molen. Choyamba nipeleke ulemu kwa Dr. Justin Adak Saidi amene ali a Chief Secretary boma la Malawi. Komanso nipeleke ulemu kwa Mr. Bernard Mbwana amene ali Director of Administration ku Ministry of Foreign Affairs and International Cooperation. Komanso pamwambo uno amene akuyimirira PS aku Foreign Affairs. Ndipeleke ulemu kwa His Worship Isaac Jomo Osman amene muli ameya amzinda uno wa Blantyre, akuluakulu onse aboma, komanso mabungwe amene tikugwira nawo ntchito limodzi monga Red Cross amene ali pano, komanso International Organization for Migration IOM amene muli pano, abale athu nonse amene lero mwabwerera kumuzi, atolankhani, amayi ndi abambo. Choyamba ndikulandireni kumwambo uno kumene tikulandira abale athu amene abwerera kuchokera kuja ku South Africa chifukwa cha zovuta zosiyana-siyana
zimene akumana nazo. Ine sindikuyenda kulankhula zambiri, kwambiri ndimayina ndikulandireni ndikatero ndapasire Chief Secretary kuti akulankhuleni. Komabe ndisanatero ndiloleni kuti ndithokoze, ndipereke mawu othokoza. Choyamba thokoze Mulungu polola kuti kuchokera kuja ku South Africa maprogramu amene anapangidwa kuti anthu atengedwe kuchoka kumalo osiyanasiyana makamaka ku Mossel Bay kufika ku Johannesburg, komanso madongosolo amene anachitika kumene kuja kwera mabasi ena kumabwera kuno kuyenda kuzafika kuno kumuzi popanda zovuta zenizeni, ngakhale tina tinalipo mseumu. Pamenepo tiye tithokoze Mulungu kuti watiyendesa bwino ndipo tafika bwino kumuzi. Ku South Africa kunali anthu amene munagwira nawo ntchito limodzi, amene atithandizira kwambiri kuti muyende muzafike kuno. Choyamba ndi High Commissioner aku Malawi amene ali uko ku South Africa ku Pretoria, komanso Consul General ku Johannesburg, komanso tinatuma timu ina imene inachoka ku Malawi kuno imene igwira nawo anzathu amenewo limodzi kuti programu imene iyende imene yakhalira. Munseumu tinayenera kuthandizidwa makamaka anzathu aku Zimbabwe kuchoka kuja ku Beitbridge kuzafika pa Nyamapanda anapangapo mbali yawo, pamene anzathu amene anachoka ku South Africa kubwerera pa Beitbridge amabwerera. Aku Zimbabwe ndi amene munayenda nawo kufika pa Nyamapanda, kuchokanso pa Nyamapanda anzathu aku consulate ku Tete amene charged affairs kumeneko Maya San ndi timu yawo anaenda nanonso kuzafika pa Mwanza. Kufika so pa Mwanza DC aku Mwanza komanso officer wathu wa disaster wa pa Mwanza ndi ma government officials ena kuchipatala immigration MRA ndamene munaenda nawo limodzi kusafika so kuno ku Blantyre. Kuno kuyambira dzulo Chief Secretary pakhala pali mabungwe osiyanasiyana monga mukuona Red Cross yayika matenti kutithandizira, IOM ali pano, komanso anthu azathu a Ministry of Health ali pano, a police ali pano. Mwina sindingathe kutchula mmodzi koma ndimafuna kuti amene mwatengapo gawo lina lililonse pa programu imene kuti anthu azafike kuno komanso athandizidwe, imene tikuonera nonse mumve kuthokoza kwathu, makamaka kuthokoza kwa bungwe kwa nthambi ya Dodma imene ili nthambi yona zangozi zogwa mwadzidzidzi. Ndi mawu amenewo Chief Secretary ndimafuna kuti ndikupempheni kuti muthe kuwalankhula anthu amene ali pano, anzathu amene pepani andiuza kuti ndilipisidwa mbuzi mmuzemo ndikapanga chibwana, komanso kumene ndabwerera ndi kumene ndingabwerere sindikuona iya, ndikapanda kupereka mwayi kwa meya a mzinda wa Blantyre olemekezeka Councillor Isaac Jomo Osman. Bwana atilandireni mu mzinda mwanu, zikomo kwambiri. Moni nonse ulemu ubire kwa Bwana Saidi omwe mukuchokera mu ofisi ya President aziko lino, komanso Bwana Molen kuyimira Dodma ndi akuluakulu nonse naulapo a directors wa TVN
ndi anthu achokera ku Ministry of Foreign Affairs ndi abale anga nonse omwe mwachokera ku njira momve kulandiridwa ku Blantyre kuno. Chomwe ndingangonenapo Bwana Saidi mungatithokozere kwa president kuti zikuoneka zophweka koma sizophweka. Ngati dziko la Malawi mnyengo mmene tikudusamo ndikukwanisa president mwina kutumiza mabasi kuti akatenga azibale athu mungatithokozere kwambiri. Azibale angaso ndikusindikizireni kunena kuti tiyamike Mulungu kuti mwabwera wamoyo kumudzi kuno. Ndi bwino tizidi atherere wathu tili ndi ufulu than tizidi anyama tili mavuto. Ndikuthokozeni kuti mwapanga chisankho choyenera simunalakwitse yayi. Eti chifukwa pali ena azifuna azibwera kuti atatholedwa miyendo. Inuyo mwapanga chisankho chabwino. Inuyo ndomwe mutawalandira ena awo akamabwera. Ndiye ndikupempheni chonde mmoyo kumafunika kuvomeretsa zomwe zachitika tivomereze tiyambirenso kwathu kuno. Olo zitavuta za bwanji dziko lathu ndi Malawi lino. Ndatafika kuno amoyo tiyiwale zonse komanso tizapempherera president kuti akhale moyo wautali edi. Kwachoti a president akakhala moyo wautali dziko lathu lino lisintha. Tikudziwa kuti tinathawa dziko lathu muno chifukwa cha mavuto ambirimbiri. Panoponso boma silikusiyaniya. Ndikudziwa kuti Bwana Saidi ali ndi mawu ambiri oti akulankhuleni koma ine ndingokufunirani zabwino tizionana makwalala tiyambirenso moyo wina edi. Ambuye akudaliseni dziko. Mawu achilimbikitso sichoncho. Ndathokoze mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Osman kutipasa mawu achilimbikitso. Pakadali pano tipemphe amene ali mlendo wathu olemekezeka pa mkumano wathu uno Dr. Justin Adat Saidi amene ali Chief Secretary in the Office of the President Cabinet kuti abwere atiyankhule pakadali pano. Bwana Saidi. Morning onse. Ulemukwa Wilson Mole na mena amuli ya Commissioner at Disaster Management Affairs Roadmap. His Worship Isaac Jomo Osman ameya atu anzinda ona Blantyre. Bernard Mbwana Director Admin amene mkuimira APSA Foreign Affairs. Also ogwira ntchito za boma a Director General a MBC amene muli pano. Anzathu amene mwabwera ku dziko lanu la Malawi, azimayi ndi azibambo, anzathu onse atolankhani. Choyambirira malo mwa President athu Professor Arthur Peter Mutharika ngati tikulandireni kuno kumudzi. Kuno ndiye ndi kwanu. A President chinowakomera kuti atamva za nkhani zimene zimachitika ku South Africa anena kuti tichitepo kanthu anthu abwere azathandize chitukuko cha dziko lino. Chifukwa chitukuko amathandiza si munthu mmodzi, aliyense ali ndi gawo lake loti athandize chitukuko. Andikubwera kwanu tili chikhulupiriro kuti mutithandizira chitukuko cha dziko lino. Kumadera amene mukupitako kumenekoko mukagwirana manja ndi anzanu ali kale kumeneko kucholinga kuti zonse ziziyenda bwino. Ngati boma tidakapitirizabe kukambirana ndi anzathu aku South Africa koma ndikudziwa kuti tinaonabe kuti tisachite kuona kuti mpaka mphangwa ija ifike pamutu ndiye tizithamanga. N'chifukwa chake tachita mmangu kuti inuyo mubwere kuno. Pali ena amenenso azibwera komanso tipemphe mapadera mabungwe ngati IOM, Red Cross, ma companies
kuti atithandize cholinga choti ntchito yobweretsa anthu athu kujoni ikhale yopepuka, chifukwa moyo ndi ufunika. Apurezidenti amakhulupirira kwambiri kuti munthu aliyense pakhala azikhala osangalala, asamakhale okhumudwa iyayi. Zokhumudwa zonse tiziponyeko, chifukwa chake pakamkuwakena kalikonse osasangalatsa anthu apurezidenti amalowererapo. Ena mudziwa pakati panali ndi ngozi zingapo, ndipo apurezidenti anatituma kuti tigwire ntchito mothandiza, ndipo tinagwiradi, ndipo zonse zikuyenda bwino. Tithokoze kuti mwabweradi amoyo monga amene anenera meya athu, chifukwa munapanga chiganizo chabwino kuti mubwere, ndipo ifenso tasangalala kuti tatenga anthu athu, ndipo tipitirira kutenga anthu athu ndicholinga choti apeze kuno azapeze mpumulo wabwino. Komanso ndikhulupirira kuti ku South Africa pali ena amene oti kuli amene magwirako ntchito ali kothekera kuwatumiza anzathu zimenezo sitikana iyayi. Pali mabungwe ena ali kothekera kuti atithandize kuti anthu athu ali uko, chifukwa manambala panopo adakakwera abe. Poyamba timangochita pulani imene tingotenga anthu 600 kwa pano yadusa kale 3000. Anthu oti atenereka tiyesese kuti anthu amene abwere kunoko kwathu ku Malawi kuno kuti akhale ndi anzawo ndipo achite moyenereka. Tithokozenso kwambiri ku Embassy South Africa atithandiza, komanso mabungwe osiyanasiyana, maministers osiyanasiyana. Ntchito iyi imangoneka ngati yophweka, koma pamakhala anthu amene amakhala pamodzi ndikugwirizana kuti tipangeni chakuti, tipangeni chakuti, izi tiziyendesa bwanji. Kuli anzathu a polisi, kuli anzathu a immigration, kuli anzathu ku gender, osiyanasiyana amatengapo gawo ncholinga choti ntchito iyo ikhale yopepuka. Kwakukulu ndikoti tiyathokoza President athu Professor Arthur Peter Mutharika chifukwa amakukondani ndipo sazakusiyani. Zikomo kwambiri. Tithokoze Dr. Justin Nadak Saidi, amene ali Chief Secretary in the Office of the President and Cabinet. Mawu achilimbikiswe si choncho. Amene anenera muja kuti dziko ndi lathu ili, tiyeni titukule dziko lathuli. Mene tabwerera apapa tinachokera mdziko lomwe lino, tabwereranso mdziko lathu lomwe lino, so sizovuta kuti tipange adapt. Ndili ndi uthenga wokuti mwina ulendo unachuluka, mwina inafe malingaliro athu atakhala kuti achepera pang'ono, so tili ndi tent ija imene tithakapeza chithandizo ngati counseling choncho, akuti amene wakupereka psychosocial support kwa amene tingafune kuti mwina tikakambirane nawo ziwiri zitatu, tithakupita ku tent ya Red Cross manager pali mtanda wa Red paja akatithandiza ndithu. Pakadali pano ndithokoze olemekezeka Chief Secretary to the office or in the Office of the President and Cabinet potilemekeza kukhala nawo pamkumano uno wolandira anzathu returnees kuchokera ku dziko la South Africa amene akhuzidwa ndi za xenophobia. Pakadali pano ndipe mphaso amene anatitsegulira ndi pemphero Hawkins Kaviri kuti abwere kutsogolo kuno ndikuti pasatsekera pemphero rather anotsekera mkumano wathu. Zikomo kwambiri. Tiyeni tiseke maso tipemphere. Mulungu wa makamu, Mulungu wa muyaya, Mulungu inu muliko ndipo muzakhalako kwa muyaya. Inu ndinu Mulungu wasatheka bwanji, zoona ndithu. Tinakupemphani kuti muyambe nafe, taona ukulu wanu. Tsopano abale awa aponda mu nthaka yawo kumalawi. Mtendere wanu yawo ukhale nawo, popeza pakati pano tisiyana, tiyenda mzitsulo zopangidwa ndi manja. Atate mu dzina la Yesu Khristu, tetezani abale awa, tetezani mabwana athu, tetezaninso ndi president wathu amene achita zazikulu kuti anzathu awo afike kuno. Moyo wawo ukhale wautali. Atate mu dzina la Yesu Khristu, yendani nafe, mukhale nafe,
sono chisomo ndi chikondi zochokera kwa inu Atate zifungate aliyense alipo pano pamene tsopano tiri kupita lero ndi masiku osatha. Ameni.